Ko kiki a ka lo le fa live lo man ka po TV a ko makaka aka o mai la songe le songe le sofia e le yangi sio ye ka ko mafkanga fa le ainga o ka ko alu le kai a ka lo le fa a maka lo ke lo va ya ko le le sia va nga ye le ka ngumai a ka ngumai lo fa sala lo local fa le a fa ngofo e fa foma ga ma foi makalo mai ai le kako family service ya ale nga fa pe ele live kako family service ya ngor ko kele ngi sio le ainga le fa kasimai ya le la live kako mafkanga ngi afias o ngi la so mal fa moi ya e pese wa ki foi mo sa ma mai lo o foi pese o ma ko ngo fa le maliu ngi ya uma kule si maliu so o mai malesi maliu ya le o mako mai sa o lo e fai ka ko family service longa winga la
ka ua kele ia le wali ia mo sa mo mai o ke fa mo ia wale lo sungo pese ka ko family service ai mole mafkanga fale ainga ia fio mai am kala mai au e pa ia inga e si foi o kong fai malanga mai Samoa ia fafka i le lofa malanga le leo le tua o le ka ko mafuka i New Zealand ei o le ka ko mafkanga fale ainga ia e foi o mafkanga fa penge ka wele ka le sio me ka bicho o me la ka bicho ala il fa ku ka ku ke ka penga e mo ka ulanga pa i o misaka ia o le la o sia yo ile ya foi fai ku uso le alu al ka ko fainga malanga e uma malesi ku o ku lesi ku e uma e fua o mo kwa ma ngai al ka ko wat ai le fa ngau ile fionga ya sister yo ia foi ole kaulanga kanga kalkinga ia malo le onsai malo le fakukua malo lo kele o ke msalo ia le wa luaku kinga ia e wi nga maf kia fainga ka mafkanga ia le walu lo mku e fa kasima malanko inga e fia foi la lo mku e ko inga va vai mai ia wa luaku lo makua Paule nganga ia fama fanga le tua ia ki o ko fangau ia fa penga fa mausalil fa kukua man kal kunga ia o le oti lava ia ele o le unga sa balinga e ia se o la fo sa unia le tua mo ta to le fa tutua ma lo le lokele ia ma lo fo le unsai ia la makar ka ko mafkanga se pesi a mai a lo le pesi ke so o lo markalo ia au marka kalo fai leo se vai nga lo salio a mai al vai nga lo salio ia nga fa solo mai lo leo ka ko molimau o le molimau fo ia ke lo le wo ma nga fa ka ki ka molimau la so nge pele ai ka ko por kalan a u malo fo ia ai ia se fia molimau ia ka ko vai nga a ka ko molimau ma fo fa u mer ka ko kai ia le lava e mo le avango mo ko ia mai ia fai waila ia kalo fai ia ma se pese fai wat ka ko mafkanga ngi yas ia wala ko mal falo alo ia ka ko kukulai mo le amakai ngot ka ko mafkanga fale ainga ngi afiaf ia ta ile tu pusili sili o le langi ma le langi nei o le fatua ma le falamorano ai mai se le ia fatasi le li mautou. Ta pena ina i tātou ma le nei sauninga al ta whale ainga, tātou toe le lumo le tua e lana wha mangalonga, i o tātou se man i o tātou leanga. Le ali e alo whamai, ke riso e alo whamai, le ali e alo whamai. Ia lo whamai le tua leono le mana uma, a mangalo mai a tātou ang sala,
Matai tai tātou I le ola e whāwawau, whāwau lava, ia tātou tālo. Le tua lo mātou tamale nei tūlau leo o poto lau whanau, e vi ai lo alofa maloanga le leia I mātou, e ui lava na mawhatia lau whanau, ona le mawhatanga whale lau lang nei, ai mawhana whana lau whanau le whatasi mai o le ngango o lau o fio. Le nei tūlau o mātou mai whatasi mātou te mafuta whale ainga, tangata le whātuatua ma lo mātou tartununga ia tioe. Le tua lo mātou tamā e le tau laulauina e lau o fio mātou mana onga ma le mātou mawhatanga le nei tūla. A wāua loa na e sila fia me uma. A lo mātou walau I lau o fio, o no lo mātou tariturunga, au noa ma lau o fio e vale me uma mātou te whaia. E pese fua foia mātou pese pesenga. A le walau le ngango lau o fio, ma futaina I mātou I le nei mawhatanga. O ani o mātou vaivainga, o ani mea mātou te whaia, ia vi e ai lau o fio te tonu ia I mātou. Alo whangia le whanau ma lo mātou wainga, ia mawhana I lātou, whamausali lo lātou whātutua ma le taritonunga, o le oti e leo le unga leo le sāwalinga. A le ola fau lea wa e saunia mo I mātou le au whātutua. Lo mātou whamoe lea, o la mātou mawhtanga lea, mātou tuatu I lau a fio, o ane mātou ngalu enga lei uma e whai, ia I ume uma I lovi inga, nei se io o le whaavavau lava. Amene. Ia lala mai lalo, o le losalio, tu te moli lea mo le nganga o le tina, le meste lio whanonoa, le maliu Iesu I lunga koluse, tātou tausia le whai ngā malanga le tina, ia lo whangia le tua maua sona no whuanga I le mālo wa saunia mo I tātou. Lo mātou tamai o I le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo mālo, ia whaia lo fingalo lo langi e pēna whaia le langi. I o alofa Maria wa tumoe ka sia o iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Si o alofa Maria wa tumoe ka sia o iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa Maria wa tumoe ka sia wa iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa Maria wa tumoe ka sia wa iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa Maria wa tumoe ka sia wa iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa Maria wa tumoe ka sia wa iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa Maria wa tumoe ka sia wa iati o eleli, o mani o e fine uma o mani o Iesu le fuolo walo. Se o alofa
Se alofa Maria o tu moe ka sia wa ya tu o eleli. O mani o e fine o mau mani o Yesu le fuolo walo. Se alofa Maria o tu moe ka sia wa ya tu o eleli. O mani o e fine o mau mani o Yesu le fuolo walo. O le vinga I te male alo ma le angango paia. Yesu e whamanu. Se o alofa le sina tina le anga alofa o le matu ola le matu fia lo matu wha moe moe si o alofa. Lo la ngati ati o le matu whanau ta se eva. Matu tangi simra wele ne nuo le whano noa. Le ne lo matu whautua e whasang mai a te matu o whonga alofa. A mai fo le ne ta se ngai e wha mai Yesu komni o lo wano. O e Marieta po agalilei maleanga lofa maleanga malu anganga pa ia e fio mai e fatumlo to awa e le filo alof na wina mai lo anganga fai nei la to e fa foi na me o malolang le tua na wina lo to awa una mamala maleanga pa ia yelo fa mai ati mato so mato ma o spoto mai lina lava nganga mai fia lau so al mai o no Yesu ke riso lo matu ali amen ia famani mai le tua le tato maftanga fale ainga le ia fiafi ia lima taitaina I tato I lona file mu I le swaf tama male alo male nganga paia amen o le kaiminge makako mo mau ia a solo mai lo fai ka ko moli mau a mai alo moli mau ia on fai wai le se kalo mau mai ka ko mafkanga ni yasu ia mau ia kele ka ko mafkanga fa le ainga ni fia o veli ro ka ko moli mau ia fa solo mai luma fa mon mod o te tulai atu male avo male faro al tele wale o mai ana sauno le fionga patele le amatainga tato moli mau wale o te tulai atu male nganga faro ya na ia motu fo il pa o silfia wa ilo utogata wa ole to fa nu to le pai munu olo u to file mtuola te lenga to fa Leatinu'u fili lo wina ya ola tamba ya te lenga ya Leatinu'u Asenati Muliaga
le ala o amatame il mori mau o le whanau o Leatinu'u. Na o le tamao le ainga. Mori atu le ngang whaptai lau fionga patele. Le ua umana e saunoa i le taimi o mabai. Nisi fo e vaenga le rosa le pa ia ua umana tātou lauina. Ia whamalo e lau fionga. Le a whaisau mori mau le mātou mawhitanga ma le talainga le tō wha Leatinu'u. Se taimi fo i whalongolongo le au fia wa whanga poto i le neia piafi. Inisi o mori mau o le whanau. O tō wha Leatinu'u Asenati Muliaga. Sa ngalue o ia i le anga whawhaiaonga i Samoa. Ma veai o ia se whaiaonga. Sa whaiaonga i nisi o nu o le mātou i tūma lo i whaleata. Sa vea fo i o ia ma whaiaonga i le mātou wa onga tulanga lua i vailo i whaleata. Sa ngalua i fo i o ia i nisi o tausanga o mawai. Peta iane, ia sa mana umia ele aonga le mātou e kalesia i le pea. E whaonga i eiluna mālosi. Ua o leo wa whamawai mai aonga le mālo. O leo wa di tau atoa le tolus furu tausanga o ngalua i aonga le mālo. O lau lea mori mau. Ia o se tangata i tausi ainga. Tangata fu i sa whatutua ele mātou ainga i Samoa. Peita i o mātou tene nofo i Niusila. O ia la sa pia ngaima. I tō whai anu. O matai o le mātou ainga. O lo o wha muni mai le mātou nu. O ia fo i lea sa. O ai ele mātou ainga i Samoa. A o mātou no nofo au mawai i Niusila nei. O se ngata e loto mau la lofo i o ia. E lofa fo i le mātou ainga. E maise o au le o te matai le mātou ainga. Sa whaia me sili. Tau le leia i le mātou ainga. I le mātou nu i wailo i whaleata. E le umisa o mori mau. E whasolo mai nisi o le whanau. E le a whaia la tō mori mau whautai mo le avanoa i le nei e piafi. Pau leo se mori mau o mori mau inai. Le mātou nofo ai mo le talainga li tō whai a Leatinu'u Asenati Muliaga. E ulama i le taimi wala au i eile tua. Ia, lau talainga Leatinu'u Asenati Muliaga, ia manuia lau whainga malanga. Ia le whangia i le tua e maua sau. No whanga le langi, no whanga le wa umana. Sauni e le tātou wadi whaola. Ba whai tātou te hola ma whatua tua i le li. Ia manuia tele to i teimu toi e nei o fiafi. Ai mo le manoa. Ia. Fatalo fatu le. Fa ia mo mamalo au fia nei tu la fiafi. Mo mawina ia. Sauninga fale a inga foi altina. Ia, nei ta mate po ia nei. Mo sila fia ia. O au Saulo Tonga. Solomon na Muliaga. O au le ulu matsuba. A mato matua. To a farmer to. Matua au. So le fionga tsa mai tsai sa. So le PC. Ia male uso like titi ya tai. Mo sila fia foi le afia ia tele foi fa na tau sele. Tia matu tina. Você tina lofa. Foi fa na.
E ai whana ua o na tuangane. E se le alofa i o lo matua na te tausi. Ia te la tau. Toa whama tau. Ha ulu matua. Wa fast food sase o tau sanga. Tolus full fitu tau sanga o matu mafuta ma o matu ai Samoa. Na o hao foi. Sa whainga luenga. E le tau singa. So matu a inga. Ai me se o matua. I mea whai ale lotu. Ia male nuu. Peona sau noa le tamau le hainga. Ia o matu tina. Sa whai a onga inga luenga le malo. Silia matolus futsau sango. Whai ngā luenga. A professional teacher. O se tina mai lava le taima matua onga ia whamarulu atu e lau whaonga i le ngana o aso uma pe whawhaingo fie ai ia hao matua onga i vailoa e me se lava hao pe o au e matua excuse me whinau lava o matua e ia hao ona o le tilo foi le a meo a o te matua le matu whanaunga mana o ia i umanuia la wa onga ma o singa luenga tau se le matu a inga matu a onga le vai loa aula e le tai o la via se top 3 te le ilunga fa lima ono a lato ni la se o tina i le matu la ngato e fa pe alan sala to te le so o ia hau o ke sili mai ai lalo le kase kau le valu. Whapea ue pe pelo se o tina. Ai moli maula watonga tole nu. E sa o lo tina. O se tina finau. Ia matou. Ia se matolu manai manuia. Lua fe lua. Sfuru lima tau sanga no talo no whainga ruenga lo fisa o le insure. Sfuru lima tau sanga foi na o tau si o matua man mato a inga. I le lua fe lua sa wha amutaila u au nanga le insure. Ai o malanga mai inga ruenga wha vai taimi i au se tahalia. Tuana yo matua lua fe lua manga ia tu Australia mo le fatau sanga maliu si o tama le lua fe lima ia February ele ma fai ona o awai ai ona ia inga o le visa tau sanga nei ia tele lava na matof so ta ia mesela so tina ile telefoni po le messenger Tala noa lava i lungo le messenger. Ia vai atu lava wa alu wale tino. Ia osteine la pisi. La pio la uala. Ina nofo wale ile a inga. Wala fionga ia sister. Ia o nofo na ia i lato foi a inga. Ia matai lo New Zealand nei. E vai atu la ia alu wale tino silo matua mai. O le tau sangala nei a February sa fai ai. Ia le o singa whianga inga. A se tasi fo o mato tau songa i au se talia. O se awa noa matango whina nai mato e whetau e malo tina i le mai a i o le tolu tau sanga. Talu no walu ese mai sa moa. Malanga mai se o tina fia la ma whetau i au se talia. Na o walu awe le fo ma i lo nau lava lea. Esse akinga hi o sui lava.
Pe taina ua fai si ake fo mai Australia. Ma pika pai Australia ua ma ua ele ngase le cancer. Sa uto ma fai la fai Australia. Fai ngata ele I ma utu pepa. Pe tai faftai si o so ya tai. Ma non so lua ya lising nei I New Zealand. Pio la ua lea sa mana na oi au mai sia matutina. E fai e tonga fitinga I nei New Zealand. Ia e na ole tolu la vai aso na ma whelua ai ia pena o tu e tau sia fo isi o tina I Australia. A hele I malanga mai New Zealand nei. Ia ma futai fo I a tai lisi a mese lava lana whanau la iti. Ia e tai ia wa whai lava tonga fitinga nei fo ia tunu. Ia wa whainga tā wa le tutusa fo I le malo se le tino silo matua. Ia ma tonga fitinga ia po options na o mai e fo mai. E tau mawhai ia kaukiua langa ngase. Whamalulu atu le a me la umoli maulanga o ke le umoli mau le malio si o tama. O si o tina foi, o se tina ese le alofa ia au, a me se lava au. A io no le tilo I lo situation. E tele lava na misa matua wa. E tele lava na misa la ua no wa. Faita sa ingo famatanga a pe ai ese me le fie lo tamaya tia ele tau tala mai lo tamaya ai tau tala I foi lo tina onga fa pe o freka inga fa pe o ke usu ngele ngaluenga te kai au nge la songa fuange usul ngaluenga masa usai ke le ai lo kalinga ia o ke alu fai ngaluenga au ke le lo ala wa misa ila ua ya o lo balu le aso a ko ke lo ala misa ya o ke manga va mai la ia o fa sanga wa kau fai u kua o fa pela ile plano wa kupu fan mako fa le ngia fi ia ke o la kusilo makua fa pe mai konga ki nganga I lo le me I karpo inga la ai fai ya Ia ola leo ke yo fa pe polea ia fa kola me kai. Ngai uso ala kai o mala usei. Ai wa monga ya o selofia. Ia pe o me ya ke alo fa se o kinga e kango pui ya o mai for ke me fa ko ama ka fainga luenga ai wa ama kango enjoy the life like ingu. Ia o isi po se longa lava moi se o kinga o se longa lava va ai o saufa ko a moi a o saufo ia lo que sa sai vai o que le loa lo que o nga a mi no que le loa o sau loa o moi ia que a for ka fa me lo kinga e loa e mo nga que o nga I lo ka ngu nga lo la kwa malia afu ka va ko ai o ya wa mole o nge lo nga bunga le mangongo le pia o fako ia fa mai e lo le ga monga ke o nga I lau ka ngulu le mangongi so me o manga ke lo fa se o kinga ke kango a pui pe kango se fe mai ya o ile ko inga le ia o lo kinga nga very kausi a inga Silo makua foi kele nga alu I fontanga le mato a inga I Samoa I mato tino e se le tausi a inga si o tina komiti foi tele me o mato lotu I Samoa le koluse pa ia mafutanga tina tau sala o se tina e se foi fai mea maalie o ia nga winga maalie a fai tau sala le au lotu ia e kali ale ai lo tina ele malia tau sala le au lotu e fai
ia isi foi meu semana tua ilo tina ia afa pe maulo sele ni foi lele au fainga luenga se maulo sex e maulo sa kupe wakulo lo makua ia wale lo makua fa Samoa wangang walo makua mimika wa mau se kupe foi lele uso o winga ia fa ngalonga ka foi lele ia au e me manga awai silo makua me se lava ia tsonga farisa sa sala fa fanga i patele mati akono io malama foi se tinai me fa apea wa te faia ia a fa pior fa fanga vai ia sole por sa sala ia make sure fa ilo ma tsa ole vai ia sole nei na ia fika ia fa so me fa pena io malama silo matsu nei mau ia plants fa apea ia a soata ia ole a fa pio ona ia ile moli mango tsu al mato tina ia la saunia le sunga tamai tsaisa ia la tono le a urili ia ona o langa tsoa ia ma ngaluenga sa fa pio na ngalue ia Leatinu'u ai mo molia tso tele langa fa tsai pa tele ia fa pia foile a fiele ne afiafi ia mania telo malanga mama telo fa mo oi dai
me feel my son. I mean, or the close your finger, and all your Kainarea, your Mansio, for finger, Malibu, or that time. No, Mama, come. You wait up. How many years? If you were the leader now, they were in the Chimney. From your let's come serious. You can't buy us. If you are in it, if you have Leatinu'u
Tauranga lea o matua. O a me o ala mai no katoliko. Ai a faia me matua ainga. Ma mea tau le pakasai matoro. Yo a tu ala mai na o spoki. E la mulango me faia matua ainga. Matua ainga. Pai mua na kai ora o siamam. Wa mo la ko ke. Ele va mi sako. Te ko na ma tu. Ole ko a ke le pa kai am sila no skata. Ma wa mo mai na ko is. Ai va bene. Wa le o fi pa ko la le. Wa ko ke la. Pa di tama le to pa. To pa wa le pa ko la. Le ya ni sum sai. Pai lo. No ko ma tinu. Si linga ma nu sai si linga. Uma vai lo. Awala ni muna, awala na ni ayona. Ele isso tá yes. Awala na pojana na mato na di dai lo pagata. O Leatinu'u Asenati sa wamo mau ni na mo at. Wal mato ai no, ni na sa matua. Lama le ya. Eso ta so mai mato le lo ko o paso lo. Bukan macam yang mato lima. Walau kita ada situ yang mato lima ada. Leatinu'u Asenati. Yo dia boleh sampai mato lima mato lima orang sampai ada lupa punya tulis. Ada yo dia masih guna usul yang mato lima itu. Wale masih kita sama. Dia lah wale leno boleh situ yang mato lima. Lah tu pun dia. Tengok pun dia. Dua los wapa ya sino uya le ta pa to kaya me ti ko le ma kwa me pa ya ma kwa ai ya le wo me na fa no Leatinu'u lo na so tua ma to ta tua sa mo no ma to ai ma la na ka le si e ale ma bi wa Leatinu'u es ya uya ya sa ole ko es ko ina e pu malaka ele se vai aqui lá já aí para no aman tá no sei role la vine no matua aí vai bo na mala na o to fa ya Leatinu'u kana ta tua foi mali tapi yang mai mal matua na mali ya vai se role na ka le si o la to ya o kanga si o la tu ko ni ko aku ga ele vai ele se ko ke ku ga oh le vai mana tu le dia dia vai mana apa tu ni apa dia katolik ko vai tu la ele mana tu ko na tu la na na e matua ada Leatinu'u ya ele si vai na ko okay na ma sama ele na ko ka dia na na ko se ko kamu harus so ko se mo lima mana wale mana malama la tua uma a uma vai lo o aqui falhata lá o cara ele vai café lá aí até o cara não vai ganhar ele leila cara ele vai café já olha aí o leila na pajau a ele se pulou lá na conta ele vai passar ya lá eu fiz a mão vai cair hoje já ele vai isi para ele vai ganhar ele ini udah deh kayak apa ya itu, udah selesai lah, mana le, dia buka dia buat, orang kamu kan supaya kalau supaya pandai kafe apa ya, lepas lah, awal, dia usaha, dia mau kaget, ada lah pokok kaget, awal tu kayak mafulu lah kemana, ya, bermatu aja macam aja, itu apa ni? Kama tu kata me memang aile o mea uma sai batasi la para la maso vai ma wa me tu como Leatinu'u tu kata sila macam apa lah ya mato tu mato ma aile mato o le na o mato ya pan la to dia orang nak mato dia orang lepas wa kalau pai Leatinu'u tu batas sila beras ni mau batas. Ada Leatinu'u. Tadi Malayalam contoh lima. Tak percaya dia tua. Lalu tua.
Mai nga mau papau ko sa tuwa ng lenis. Le pana, lo tolo te. Lo te ko. To ma ko ko. Ile kana ma di ko ko. Ko wa ma na ala ku. Sa usira lo pa ya ku. Wa de ya se su ta to ka lo. Ku le pele ko. Wa ya ta to ko wa mai pai. Ku me la ya. Esa te no vai ter sea. Esa te no vai ter la agua ya. Porque mamá ya tu mujer di mai ya tua. Na lupa na lei para la pasó amor tanto. Ada tu polisi na malu la sama los. Malu betul. Mata malu kita suka maima. Kita tu mau dia. Pawau dia satu ngalenga satu pelang sama mai mereka tahu kas. Okey, lawan mereka tu saja. Ya awalnya ni malu ya satu dapat. Jadi dapat mana-mana mereka tu. Ya si prima si. Tahu dalam itu lah ya. Kalau mereka mana tengah mana ya tu. Usah nak mana berang. Kita dah dalam kita kan. Kalau kuliah kita mana Yeah. Ia fasolo mai pea me alofa mo ki ngā ngi kula o le aso ia fio mai makala mai au ngā makama ko le fa ia sa ma ko fa karikari a kwa ia o ko me sili le wakau mai ko sa ia malo le on sa I malo fo ile a fio mai makala mai au ia warka ko mafkanga fa le ainga ngi aso e mai e foi la mo ka ko kuilunga o mafkanga fa le ainga e fai mafai singa fa malo sikingo ka ko ku mai lunga e fai se fa malo sikingo ia so a kwai mai si moli mau a kuilunga o nga e fa sanga la I lo pa ku e liskanga e nga lomi la I liskanga ko lo pa ku fa sanga le lo pa ku e liskanga ka nga lomi fa lele o lo pa ku ia mai musu e kalinga alu e fai sa moli mau e ke so nga ngofo e le sa moli mau ia lomi fa lele a uma longa lomi wa o ke ale lominga ia ko sa fa ile lalo e fa wa mai ka ko mo mau ma lo le un sa ngi kula le as wala va nga lomi ta fa mai lalo le ko maka ka ko mo mau ma lo la va le fa malos Mo na fasalo fatila o fionga patele fa pele fionga ya sister kasileka tamale mamalu poto mai nene ya fiafi wa sauninga amata si o mato tina pele ya o pisila ula lo na tolu le whanaua matomātua le I whaia se ainga le I whaia se tōlua le I se whanau ia pei lava o au le nā mama futa musi o tina I Samoa o se tina la whangalunga tā o se tina e tautu o lotu e musu e whale kongu I maa mea le loku
kausala, o lulu, o pinko. E le kai misi e samaki. Ki ngā lava ngā le lava whaasoa. Ia, he kaumawhai lava onga e musu ke le whale kongu se mea. E mafukanga ki ngā, e whasenga kolo mahalia, e whaia onga susa, ko e au na leo kalistia. O lo ki ngā foi, o ngā ianga mua, au ngā leo kalistia, i le kemi ni whaavai, e le mako loku i kula e le luafe ma le kolu. O lo ki ngā anga mua. Se i hao, o mai ngi kai mi, o lo au me pele leo kalistia. Sa au ngā foi le upu, ia ngā pese lor salamo, ia alo fai a pake le ave ese longa ingoa, me le anga longa leo. Ia nganga ave ese longa ingoa, ma le au ngā le upu. O se tina alofa, o se tina fai whanau. Ai mo se lava, o maua my grandchildren. Ke noi masa moa. E manga o asanga ki e fili mai aso mai a kai malisi. E whai ki kilo kulanga whanga. Ia leo wa maua kamaiki. Ia na ikai. Ia leo ka whaio o mala o msiko e inga. E osi a inga. E le misi whongkanga le ngu. Whongkanga le a inga. E anga misi se aso. Ia ungo wa mai. Ia alu I whongo. Ia laku sino makua. Ia unga ia fo e alu mako kua oi. Mako a inga. Mako kingo. Ia alu fo I kala. Ia imea la e whai. Sa kalango le ngu. Sa kalango le whongo le ngu. Ma whongo le a inga. Me reo ke misi a iso ki ngā pe au koe fo iso amo. Whainga kālo uelu, ka oko kingi. Ia, ke masalo. O le loma kua. E ika kere pe waru se mea. Pe whape... Ke aru I whongo mako kausanga le a onga. E pe whaise whongo I o le millennia. Ia a whai ako e musu, e ika. I whameu ke ngofo. Me ere sa o mero ke alu ai. Ia e whai ia ke le alu ke ngofo. Ke usika I ro ki ngā molo kama. Ia wai o lau kausia o lua. Ia, o kei roa. Ia wa alu makua. E ngā ke lei loa ngala vea le makawa le sa mo ia. Kusa ngala vea le si vai asu. Ai o malanga mai le siva yasu. Ia sa au feo ki a kaimani se me ele iloa. Ia le na waro, ia ke le iloa. La ver maka vale ia. Aki, au ke popole. O mon koe fai lo ka vale. Ke la ku foi koe fai. Ese o kinga. Lua kau whai au, mai a lele i o kuru kia mai kiki au. Ia o kiru pole. Mai a lele i. Kanga ka lofa mongi au. Ma kau sika ko ainga sa mo. Ia ka alo ualo I ka uku. E ngofo aku. Ala ko kikiru wele ai ka ainga.
Ia makingonga foi sa mo. Fai uma me manga o. Ia fa me hanga ia anga pele konga makai. Ia osanga foi va me ika. Va ve oso le ika. Au fai akulo ia. Po ingonga fala o suka fala o koko. Fa me ia fa me. Kele lo ia pela me linga e ka mai ka me o fala au. Kele lo ia lo ke me ingwai. Fa lo que foi que a ingulo fala au se a malonga ka usami ingulo fala au e ika ia o nga winga e fangalonga ka ya oi fo isamo ma fe au foi ale ko foi oi que ela foi que era moi soquinha ela foi cuscoinha kako ainga uma ela foi cari mai nunga ya Paula se mori makupu sai lá mas ela foi um pastel mulher mano tá Fa umia lo mo di bawa su. Kasi mingo kela mo. Ya vi ia le atua. Le mse se kalme. Ele le ali. Ya. Oa, ola o ngoli mau. Oa o ole kamao kinga kamao lis. Le ngofo mtai. Wa fo ele lava sa uma fukanga le kinga le ko a o lo lava ia le atuno taiminga fa poi lisima makai sa mo ya male kai mi fa nga o mai ia le atuno le fanga un la kama mo ni silangei a le kai mi la le nga mako ma fukanga ya nga ai pe nga kasi se ma singa pe a le le nga sa mua sa mako felo ai ile mako ai no fai mako konga i o se kinga e malos e fai mai lava vai nga le odisima tai e ba fa ele ai se mai lo mako se pepelo nga me o kan sa nga me ya ai fai mai ya wa ba kul fale mai wa ya que la kai mi sa mama fuka ya ele lava e o se kinga fo ngale fai e mali e fai me mali ko lo sang ma ko lo ko el mak farsa ya e ma lo sia sa lo ifafo kalangoa fo e kai minga o ma ia fale mai ya nga lo ku fo ya sia fai mai ia le wa saule si ma ia si le si ma ya wa ka fa ku anga ke ma lo sia e kai ya e ya o sia moli maulinga ya Leatinu'u ai ola fai makopesi ya singa makopesi la kikile mau ke awalo fa ya ngai ya wa kopi ya bisa kilo pa kile se Toma le mai Claire. Mandatu
le mafutanga o e mau o e mana tua mai ita o tu mawita i o fatu o uma sa te sala noai o sa se aso tato e fia vai musu e fuli mai lo tua la upele o te le tuna oe sao songi o lau fusi ia mana tuai musu e fuli mai lo tua le polonga tale lava afai olea lau bele wala valera afai olea lau bele wala valera le fa'a noa ua foli mai o ia we lo ufatu a ulufiai lenga osa wale mafaina tini alofia vai afai wa e fuli tua mai le fia wa wina vai musu e fuli mai lo tua la upele o te le tuna oe sao songi o lau fusi ia mana tuai musu e fuli mai lo tua le polonga tale lava afai olea la upele wala valena afai olea la upele wala valena afai olea la upele wala valena ya mangwia lau malanga ya tunu ya ole akako aku malava le menga wa era kwat ya mangwia ya fia astai pakele Ia le pese paulua ngā ai ngōlisi ia e whape ngā leo kangaka
e foi anga le ia wele le leile o la waenga o ke fiu fo ia o ele le leile o ngi ki ngā inga ia ai fasolo mai pea ka ko molimau malo le onsa i ko kikia la fionga sister alo so fo salo ele pulele le waenga ia samo ia fio mai makala mai au le molo wa vango i lunga i au kaya o kaya nga wa masista le wa ku yel molimau nga le pawa nga molimau kaya le wa mauar ko wa vango au kaya ele sko wa vango ko mau a fio mai fai ko molimau ia kaya ia kaulanga pa ia misa ia le wa ko fainga ngisi molimau wa le fa moi moi Amene. E mua na o fatalo fatule. A fio le fio ngai a patele i a mai se sister ma sister a mai se fo ile to faya nuu mana tinuu a mai se fo ile a fio pos mane fiafi i o te fatalo fatule swafa man malo Yesu Kristo. Ia e tsawana motu le pa wa iloa wa o wini o le uso le so asenati. Oh God. Mama ftsanga ma asenati. O se ma ftsanga ma fana. O sanga tsa lofa. O sanga tsa faifana. O te le le faifana o asenati. Last year, walu i Samoa ile maliu fo i sifo uso. Meanga e mafakia loka loko i woki ku fo si uso ale fo ko aku fo mrenga uso o la kulo mama fuka masanga ki Samoa o se ngaka ke lo fo i se uso le o ma aku lo makarango i Samoa e fa pe ma ke o mai Australia ile fa ungala wa o ke ngo fo Australia e mai la ile mamoringo le kamai ulia e fai ma o masui e make o e mamori e lo ngu e fa mai le yo ke laku fa ile lo fa kali mai o e nga ka ngu ole laku ma ngali fola nga ya replacement e la sau mai o mai Sydney mai fe lo ile o masi uso ma lo kali lo o sau ma se mai e ma fakia lo ma fofa ko fai o mala o ni ma se si fa mo ma ko me fai sa mo o ma foi o lia ia o ia foi ale ko fai o mala o le ai mangi si le ai nga kai ko kasi kai ko lua ia fale ele umisa mo mau o kero ko vai kaya pakele mala mangoa Leatinu'u ia manguia lo malanga ngai e lo mafofau o ke faalua inga mangaku le moni mawalisi e ave o Samoa o le ka mamau kulo a inga Samoa ai mai se o ka ko ai le fakali mamaya o e wile e sa o kala venga le pule lo makuila ngai me fai kama lo makuila ngai me fai ia manguia ka ko afia o Yesu amen. Kasi minggu ke orang mau makan. Ya, mua no fatalo no fionga patele. Ya malia fia ya lewa sau no mai tasil minuti. Ya tasil manai o se lua, ma nere o tato fia. Masalo
o le tō tele o le ia tau i o le matau ainga mātou tēne no foi tanu matau ia a o le fionga ia tō whai a nuu mana i ona amna i o tau sou i ona i o matau ainga ia whaavai lo tanu matau o lo ingoa whaafitai lo ingoa ia o la mo le mau kenga lea sa o le lei mo le maua a mauola ma la tala no ia tu ia tu suafa matai a tala no tu altai mo tata o langa sai ai le teine le stanga tu fai ngo fia le o langa o teine ai na sui a tolo no langa ina o mata wa o ngai mai us wa ba sai tu langa lo mo ia ai o le no ta inga le o lon tina ma lon tama ma le lo i lona ta te i lo ta fa longa tu nei ia o ia santa ulanga te mai tai lo ko reti le wa bana te mai tai sa e se la mi o le o nei tai sa le lei e se lo si ainga o te le lo nei ai pe tai ana o le vili mai assista lo ko fingi pe mo se va ngo mate o le nei asenati o la si mai na le ma fe lo ma te ma lo to lo tai o fi tai sista fa malo se foi sto finem tu ai oi si ono langa ngi anga fa pe ma ko ke sao me nga leoki ia e malia ia le ka ke o uma ia oi o mo kalanga ga isi o uso ngo aku ngi ke le ropo ngi pa oska le ko sa mo e madi ola ola ku ka ngi ala ku madi uma ke wa sa mo ai sa ka ka sa mo si mai le ma ke ngi e se fot ma yo le ko nga me fa pe ango fai ai ngo mor kala fa pe ai fa kulo wale le fionga ba ai fa sela fa pa unha koko se o sol va nga le fia ai sa va dia kwa ka fa ya va ngo for kamalo ko finge le o ai ngo ko helo ka mai kai ma fa yel mai kai le mari usamo ui ka fa pe wo ki kwa ka le sa va dia ku ye ma ko e masalo o le lasi aka mulianga ai se ngaki o wasau i ngo maos ngo fai ai sa le kauanga o kilo se o ko ya kwaka la se ma belen ko por ko lo ka o kilo le ko finga du bo ma si malo le ala o fa le ko ngo ka mai kai nga o kilo ma ko ya kwaka ya fa ka kele ka ko ai nga mo ngia fia ele ngai ko fa finga wini ya yo lo langa ye fa pe si dale ka ke malo si uma ka ko mangu ya uma o fo malo si o fionga ya sista ya a fo le mau ke ya o ko ke lo ko vai o ko fa nga ya ne alu ko kasi ya ne ka ke fa po ko uma ngai ya lo ke a ko de ya malo e wa pe ko uma kuala ya senga ki u dia mo dia ya ba wola wini fa so longo fa nga wa sanga ko ma ku de sikawa no ngai e mau perso fu ma lo inga mai leli o yo fa nga as que o ku pero que lo ya waima wingi le ya malo fa ya inga me singa ma ya uma ko le lo fa malanga le yo leli e ma ya kelen e se lo ko kasi lo kala le fa ya e se le ka wol ko sa ngingo so mo ko si la fia e lus fulongo lus fiko o sa mo ya o pula la e fa kai o le wa fio mai le pula si lo mala e ola nga ke fa ya sa ngingo ka ko finga le ma ko finga ngi e le la mo yo ko nga ngo fa pe pe ke pa tele fa kai lo nga le e fa ya inga ya mo pe ha ma ko wa pa yo la fa mo fa kai ke la mo ya mangu ya ka ko pa inga ngia fia fia lo fa malanga le yo le tua fa kai ya la mele mai sa popo vi ele tua ele o se aso fano none yeso wa ole vainga lava ile tato maftanga tino
ia a o le maliuma le oti. Le whamere fia ngopa ia le tua, o le ala o le lalo langi uma. Ma ia upule ngo whanongo tina. Le wato e mau aise manatu nei fiaf. Ia whamalu atu, lausunga pa tele. Haftai mo le avanoa. Ia au pa ia mau sasa mo ia o le ale toi. O ia sa whamtalanga nei fiaf. Maia le pa ia o le tua. Ia, e whatalo whatoi maranga whaaloalo nei fiaf. Pa ia male mamalu olo. Tātou ainga. Ia le ngatai leo le ainga o le whatuatua. Ainga o mai masani. Leo a fio mai nei fiafi. Ia e moli mauina. Ia le to e sea io. To fine. E nei fiafi. Ia olo ngoa o malo fou ma fulu lawina. Ia olo o to fine to mai tai lea. Mate matai whaatasi umale mato aingai wailoi whalata ia Leatinu'u. Ia o mato foi na olai foi tono wailoi mato ainga. Aftai o lewa ia tu ia o le awai mai foi mai ia nisi o sio mato ainga i wailoa ia vi ele tua nei awanoa le lei. Ia o tātou whei loa i foi ua sea o tātou whei loa. Ia ai ona ole wala upa ia le tua. Ia le ua tātou whei loa i nei fiafi. Fo i le alivi ingai i le tua. Ia o le lopo whea matamai sa mori mau nei fiafi. O tele tangi me whapea tūlou. Ona ua whai langi whaulangu ana i o matua. Ia ale ngate lea ia manisi o sio matou ainga. E masi fo le ainga o Leatinu'u. Tamai a mona i o whai langi ia le. Tuni ngasi ale tamao le ainga. Ia ale ngate lea ia manisi fo i o tu whawhine. Tau sanga lente nei ia lena maliu wailisi tamai tai lalo atu o le tamai tai lea. Ia ale o toi maliu atu mara tamai tai lea. Awa o te matua an matou ainga. Uenga o lau whamtaranga. O tele tangi. Ai o te whawhitai i le atua. O whamanawa i le atua ngā luenga le vaianga lea. Ia o lai ngā lulu e pēa mō le atua. Mea na o te fia ai. O te taritonu. Pē o no whai atua. Ia upua. Ia kopo mai o se whai le nuu a. O le a o walu i le ala o le lalolangi uma. Ai fio mai le atua e asiasi mai a te autou. Awangi i ngalo i a te autou le atua. O le unga lea o soifuanga nei se i tulou nei fiafi. O le amatanga lea. O le isi fuafuanga a le atua. I le ola e whaavavau. O le whaitoto a lea. Tātou te ui atua ia. O le tātou mafutanga i le tino. O le mea ngā leua misia. Ai o le maliu maleoti, o le whaitoto a lea. Ua tā pena e le atua. Ka kou ke ulu whale a kua i whaavavau lau o mana tā pena e le atua i tua le oti. E lua la whaavavau le whaatari mai tua. O le ola e whaavavau, male le paafi e whaavavau. Amu ia la le tangata, o le tātou ainga, o e mahau, le tangata, o le tā pena i le ola e whaavavau. Ngā lu e pea. A whai o e ngā lu e mo le atua, malana ngā luenga, ngā lu e pea. Awa e te alu i le ola e whaavavau. A whai o le o te whatamala i lo olanga. O te le o ngā lu e mo le atua, ma whai le fina ngā lo le atua. Ma moli ma watu le tala le o le maa lo le atua, ma le ingoa le tupu o i suke o lona wingo. O te le mawala le ola e whaavavau. Ia, fia matasa u moli mau i o mata wolanga man mea mako wola mai ei. O matou le kele o le mako o langa manai o tua whawhini. O mako wola mer ko ngā koko soli. Sa mako wola ko ngā koko ro skeki. Sa e o matou maha tua i ngā le mea ka o. O so o ele se whako anga le skeki sa mo ke leilo. Ai sia, lenga sa whewheo i ia. Nei o mātua mako maraka mai kai foi lenga. Whai atura na moli mau anei.
o ka whaingaka, o whale lau ngiu, o le mea ka o le keipo. O mea umanga mako whewheo ai, o tōna i mato, mea lai o ia vai tele, sa irko ngā kofe, sa mako i ngā, so o umanga mea mato. Mga yo makua, ia mga yo ko whawhingi, ia u whai langi whaulanga na yo mato matu, o le winga lau kala, o se olanga sa ola mai kongo le whako angaru, skeke mako o ke le pepelo, sa whewheo ai e nana yo mato ai le kama whainga o mako wa onga. Nga mako ngai umai e aia ia mako wa onga i nga umaloa le ia la wa onga wa o te matua. Ile a wheiwi se lau fitu. Umai la wa onga ile makaka ese i vai vase. Kai minga o nga o kamasa i le a onga. Technical college i vai vase. O whakulo i umakua. Kako fo'i kako ai. Ke lua whainga luenga mai nga awalu ke whainga luenga fisoso nge wha umai a onga la umai ka ia. Onga le ko lua le te mai tai le umaliu marika mai ka ile umaliu ka sangane ke ile a onga wha whai a onga. Ia mato mai le mato ainga. Ia ole wingo la tala fo ile mato maftanga ia e whi kai a ngai uku whawhinge wa ala ku pasia ka whainga kai kūlo ele au alanga ngai whalau ngi filosofi lal. O la mau ke ngau o umang whaasingo mai mako makua me whai. Mau ke e tūrou, mau ke e kau koko, o ke ala koe whangar ka halong e whangavau. Ia e ke le haranga mako ako, o ke le ngofo ai ngā. A filosofi ngau la ua, ngau ku le whameriko inga. O whee le liria, o sau le liria. Mai i, lai ki aku pasi on me liu mai le pasi au ule ngofo i o ke fa manga i ke ngi le ko ngol pas wo ule ngofo i ia ko fo i me le ole pasi mai ka wala le pasi la wa mio se longa ko fo i me le pasi o ngofo ke ngi ki o fa ngo le ke fa manga i ne fo so le ngofo i u la ku ia makuli mal o kama fai makuli ngar ko koko. Ia o leo langa whapenga sa ola mai le whaingofi. Ia ai whaftai nei o matua, Nga sulu sole le konga koko o makua o nga mga i o ko whawhingi, mga i o uso. Ia whai langi whaulanga. Whai o mako ai. Ia leo o mangui hale ai ngol tangata hia malana whanau. Ona o whamanuianga. Ona o tau singa matua. Ia leo inga rau whamtaranga fo i nei fia moni whamaoni talale. Moni maua sila. Ia leo o nofo i Samoa i aso i tele. Ia leo sau maliu i nei. Ia leo tele mai tau atu. Ia fo i lea i le maliu i nei o le tuofine. Ia le pefoninga mai le samana o ia. Ia isi vaenga ia ave i Samoa e ta oto wai. Ia le whai atua sau talapo sau tonu le vaenga ia o pule ali whanau. Whai le mea e pule ai le atou. Ia o to tele fo le atou ia leo maliu nati o le nei. Ia leo mafafose au ala whaingo fie ai. Ia le aso o lona maliu. Tātou te pōwhea lava tātou te wala au le tua o tātou iei. O le mea tā ua ia wala au le tua. La tātou te whaialwhina ngalo le tua. E le tā ua ia kulou. Whamangalo mai au pēr whaike o se lau tala. O whea le mea wala au le tua e tangata. O whea le mea e teu le tangata pā o me le wala au le tua. O le mea tā ua ia o mai le wala au le tua. Alata te whaialwhina ngalo le tua. Lea tala tu se whalinga. O le aso e fio mai e le tupu ia na mua mai leo angelue. Lātou te au mai a tangata o lai whioki kuni mangu e whala langi ngei. O e na oti sami o e na oti le vao whea lava ia. E au mai se tulo e le au angelu luma no fua whamasino le tupu.
I le aso e toe a fio mai ai, e le taua lana na tūlanga e kia uia, ia e taua. Whamalosi mo e maa mo tātou ai, tātou ngā lulu e pēa mō le li, e le taimi e le aso, e wala au mai ai le tua i loto soifua, ma so ufo i ola, a o le tātou te tā pena fia. Ia ne e fiafi, whapupu atu se mōli mau, ia. Anati e ke le koe la longa mai leu. O taimi e o melvala o le tua e absent ai o le kingonge ia present atu o i le tua. Ia manguia ke le la malanga sis ala fofo i le tua i whanau, whanoa. Ia au tātou te whanoa. Au ke siano mala whatutua tātou o malama le upo le tua. Peo no whai atu. Ia o le amatanga lea, o le isi fuafuanga lea tua. Ia i le ola e whawau. Ia o sa au moli maupupu lea, nei tu la le fiafi, moli atoele ngā whateitele, lau sunga patele. Ia e misefoi le, pa ia male malu le tātou ainga na lua. Ia mai se foi se wo o fa pena o na fea ia le malu le to ne fiafi tātou te moli mauina fatas. Ia le fai ngā malanga le to finio. O ne foi tu le tātou ainga ia family tele le to ne fiafi so foi isu. Amen. Amen. Mono mo sa fa. Le fio ila o fio nga patele sa yo sauninga. Fio nga it's mai sa. Papia ainga ngalua na yo ainga. Wo mai masani o tatu ma tsane fiafi. O tōpa ia, whainga o le aleo o iei se whamatsalanga. Nene iei se lape. O na mai tau leo lo nei tangata. Molo tō sila fia o au o lisi. Le tō lua o whaftai o le ui e lo matu. E le whai se whamatsalanga e wingan ma maftanga ma lo matua. Mo mono mo moli le nganga whaftai. Ia i oto umalawa sa alo lo fatu. I taimi lava na tau nu mai sio mato tina i New Zealand nei. Se ia pa ia mai le taimi. Na mali wai. Fatu o fai lo i mata. Ma e alu ese atu ai lava. Hele umise mama ftanga fasanga ai maltina. Ona tina en fola vai samo. Awa o malito alwa. Maso te no foi nei. Tatonu o mama ftanga umilava le male lo matua. Ai o le taimi foi ona tinga. Ele tele sa molima. E alo fatu wa vela al fala. Sa se taimi vatu se molima o le toalua. E ala ele matu maftanga. Malitina. Sa no fa tina.
Ilo whana wina. O sio tua lua. O mawaina ma o ainga. Anu yala umalanga. Ato whilo ai foi se sai. Sai lava malo o avano. Mau. Patalo pat pa ia manu da fia. Da fia ngapate. Mas fia ngapate isa. Ese puede sur al papel ahí. Vou mai masan. Papel ahí na lua. O lo ngo fa fitai Muliaga. O de wi. Fanong. Fai sina moni mapupu o le mama ftanga mshotina. O ka fanunka. O foi bo fi o shokinga. Mai le ke mea ko wa onga. O le ika e rukinga, ke le ko anga ke whai mea onga. E la uropa lea. Ina wa maliu le matama, loa whelua dima. Sa whai rok mo di maa. Mau whapea kuro kinga, on makama e upo. Mau whapea kuro kinga. Nera uki po oro. A kongo i kikino me ya upeo le kikino it going. Ia e laudo uruku, lau kire uruku. Ia on maa o maftanga. Sa maftanga mafana te. Pawale le lo makuai. E kau angi mara se o kinga e dau whanga. Wa ue lai kiki, nga wa ua whai kōrua. Nga wa ua whai dau whanga. Nga le paua ia grandchildren ai o maku. Mani uro ka maha. Ele i whairoa i roka maha, mara ua whinga nei kikina. Au mani uro kinga. Ane ua upa tiburis ka mai kikina. Kemi ako. Mai kemi ka malanga mai uskatia. Sau isi ma. E musu e whai lo kōrua. Whai mei le ngau le mamawha. Ai le whai mai fui e kia o se me mga o ngau hau ore kama. Mā karango maru kōrua whai kuro kōno. Whai ngā kāre me wai le no maku. E le ma whai ngau whak
O le me whainga o whaapea ku loma kua se. Mea ngai pepelu. O ngorongo mawhauwhaua o kama. O whai ku sokoro. A pea o mga oe mai ia pisilo. Sau ngei. Susuangir kau singan makinga. O ngau le musu whai loma kua whai sokoro o ngau le mamafa. Maranga mai sistema le pisilo. Anga ka ngu me ngi o si vaenga le ka okoro loma kua. Peo i na i loa e ki ngā inga ma le ki ngā o le mai o lo whia ngai mai. Au ke whawhkai le li. Mai le korua i aso po le māsinga kano mako mafuka kano ka ngu mai o skaria. Sa loko ke lea maungo sa. Ai nga whaola kia mai lor vai nga le mai samo. O i ngā maka inga ka oposo ki ngā wala ngonga ki ngā rong ki. E rei whawai vai e loma kua. Sa ka kalu kua ko le ri nonga mai. Ia pangalia. Pule la ku. Ka ko ke ola la vale ngila lulang. Wa umonga mai le kua so ka ko ke ola. Pafkai ke le la fa. E ke ore ki ngā i lau kau singa. Ino walofa. Pa maongi a ke maa kua marpanga. O ke ngofo. O ke pasofo i lukono. Kanu amani o lukinga. O whekuru kuru. Pesi a pinga mama whai kia. De kulang o de magbuki. Okay, lupa. Dapat naik. Maku gua mesti ngau maku. Pangalit. Ke hora fa mai ro mon ma o ke lo ko bai bai. O ke me si ar ma ka. Vai vai are loko. O ar me si ar ma ka ma kinga. Ai na ngonga fo le loko kele. Ma fa fa. Manguiara malanga ma. Ya. O misia oi. Na ori ko ba ye oi. Ma poku ya oi. Maningi la rolangi painka makinga. Ka kalo mai mo mako. Kalo mai mo la panga. Lo famele kuwa. Ka ko mafukanga ningi ya pia. Kai la maro fionga pa ke. Kamai kai sa sunga pa pia ngai. Bo mai masang. Ya fa pia ai nga ngadu. Kai moro abango. Banana. Love you. Banana, love you.
Kahi mon makua mango. Ia. Paftai Muliaga noa nei afiafi. Toi sauni ngole uso. Tai po ila ufiunga patele, whapea tamai tai saa. Lau tele, whapea ainga lua. Ia. O nei afiafi, mole sirafia. Ia. O au e tau sunga ma le uso nei. Ia. O lo pingua o wai. Wai muritalo. Ele tele se moli mau. Ele mafutanga fo i male uso. Pe fo e ona e taimi ona tinga fo i mafutianga le mai. Ele whao aso no ho atu ai fo i ma ua male uso lai kiki a leki. E asia fo i tina le uso nei. Ma le whanau ia. Whamalu si au lawa iai. E mai se whanau. Hawhitai mai fo i le uso. E manga ia ko ia mo koe wa ai. Ia. O le ne wāru. Ai o ia sa anu fo mai le ainga. Ia. Pe o au. E viri mai ai ma. O au le e fiso o tai mai ai. Ia ona o so ta ia le o le tamao le matu ainga whapea le to tele o so matu ainga i New Zealand nei. A wafo ini whaamila le tupu mai Samoa. Hiu matu ainga e mai so o le ainga poto poto. Ale ne ua alu ia o le ise se ola umfo e le ise se koe viri mai. Ia e ngaki sa o alu aku i sa mua le kausango ki a ngei mari o le uso fo ia iulia. Sa e whai mai a ki au e whai so motai. Sa o whai a ye hai. O lang hau kou. E whai aia. Mea ma upo e kako ainga. Awa ngar kako ama. Ma lo kako ainga vo i whai lawe whai. Ia. E ngi ua e alu. Ia. Aftai fo i mo mea uma fo i sa e whai kako ainga. Ia me se fo i sa e awai ai fo i ngeile. Ma liu sio mako ki ngā. Ia, ngi ua e koe malanga mai ngei, ia, ngara lo koe ka o whakasi mai longa kua. Ia, o se muli mau pupu le, mo se o uso. Ka uso lava ia wape o ia makua ia mako uma. E mo i foi le sunga ia malo. O ia matua lea i matou whanaunga. Ia ai pe o ia e matua i tamaitai o matou a inga. Ia lewa i o au lewa makua i tamaitai o sio matou a inga i tau songa. Nei o lo soifua mai. Ia. Ai maua se ongo whanga maule. Malo langi ngaki ka kalo mai. Alu aku waku umangi mai o mako umawai. Ngei o langa le ku umau mako lai ngei. Ia. O se talo o se moli mapupu ule moli uso. Ia whafkai akpa kele moli avangoa. A pela kele
O le hawhia o potu mai ia whawhitai lava. Ia, o te momuana o whaatalo whaatu, lau a whionga pātele, ia, a whionga te maitai sā, ia, mai e o poto mai, au wale moli mauina o le aso fia o le uso. Ia, na o nofo lava pe, mo mawhau pe tau na whaisa o moli mau pe le ai. Ia, o te musu o te tangi langa leo o uloa lea e poe le video ke o maka ngāo ko nguku ia ai la kau mawhai aku pēr ia mō tau sila fia nga o whakarikali a mau whaalongolongo i mori mau uma o ke iloa e po whele mea a maka kuaila o mori mau ia o lo uingoa o i rai mū pule. O mā ua ma le teine lea ta oto atu i o lo utamā, o le tuangane, o le tina o Asenati, o le Leatinu'u Asenati. O lo utamā o no faleane, a o le tina o le Leatinu'u Asenati o Filifili. E matua lava, e whanaunga lea iai matou mātua. E matua lava iulia, o whailangi fōlaunga, piko ai kimi, o whailangi fōlaunga, piko ai lola ia le ki ngā o Asengaki, o Filifili. Ona pito ai la ia o Loktamā, pito ai ma ai le tupe, le tina o te maitai le na whai mua tulana moli mau. Ona pito ai lea, mo whai ilangi fōlaunga e le tupe. Ona pito ai la i o alfosio, o lea soifua ma lea nofo mai i. Ona pito ai la i o lato o Ioane, i o maliu foi. Ia ai wi ia le uso Loktamā le antautala mua atua, o nuu whaleniko. Ia o mātou o au. Nuu whanau maola I nei New Zealand. Ia au mako grandparents o mu mai vai lo faleata, ma ake ne se sula, mai fale fa. O le mako grandfather, nga ola mai la ko, I le loku le whakasa, I vai lo faleata, e le aise si o le matou ainga I le lotu ai. Ai le mafo anga o matou lotu, katoliko ai, o lo grandmother, a ke ne se mu, a ke ne se sula mai le alalawhanga I whale wha, o le mafuanga lea o matou lotu katoliko ai. Ia, e mo e tau e tupulanga ma ua mawini, a e mailo la I titi teimina o alua I Samoa, e pe tau whawa o vaenga matutua ia, teine ia, Leatinu'u Asenati, malona uso leo iulia, ne ana maliu tau sangalenga te ane, o vaenga la ia, o tau songa ia, e pēna hawa o mai a aul wha Samoa, ma wale le elang wha Samoa, a tonu leo tau te moli mau, leo te tau tala atu, wa una o whanau mo ola I nei, lea sau wha I mai ilo tina ana ola mai ele nei lalulangi, ia au tēne ia, nā o ina mai le wha Samoa ia au. O tēne fo ia,
Ne teine le mono na uso na maliu tau sanga le te nei. E wha malama mai a au mea matau ainga, mea tasele iloa o te ola i nei. O teine fo ia, ta mātou te wha moe fo iai, mātou te lango fo iai pera mātou malanga atu i Samoa. Wa pei wa whai e la ua le ngaruenga sa whai e mātou grandparents. Maliu atu mātou grandparents a mātou atu i Samoa, o lo tu mai e tina o ta mai tai ia, mātou Auntie Filifili, ma Auntie Eritupe. O mani liu fo i la, Auntie Filifili, ai sau i nei Auntie Eritupe, o pe o sui ai rola ia o va ai e la ua le mātou a inga i wailoa i whaleata, Leatinu'u Asenati, ia malona uso i Iulia. Ia e anga maalie fo i lea auso. E le whanaunga le iai lau tamā, o lea e ola o na uso e tōlua ia lea, le awhi o mai i. E tate manatua pea e moi lava e mau te ola i nei, ai ola lātou i Samoa. O le whialo whani ia o lau tamā mo na uso mo na tō whawhine. O le mea foi la lea, po whea lava le mea mau te whananau ai. Onga o le whialo whani o matou mātua. O lea mau te e loa i lesi. Ia, o vai taimi la, kusara se fulo o tausanga o malanga i Samoa. O ta tongi e lau tamā, lau pāsese o te alwa e au mailo na tamā mai Samoa, matou grandfather. O ngā, na whia mana o lau tamā e le leia o a o le tamtiti. E a foi e lai titi le tongi ngā pāsese o te alwa e au maile matou grandfather i nei. Ia o lo wala kunga le i Samoa, le maali e fo ia o ia kengi. Leatinu'u Asenati malona uso i Iulia. E whai whialo whani foi mātou me Samoa mai nei foi pēo mai nei. E anga maali e foi. Ai mai se lava le ta oto atu i. E te lea mea ta te whia whamatala ia ai te iwa a bea malape. Ai po la lava mafutanga al matou a inga e whai e ai isi mea sa tutupu e o mai ale taimi nei ta te ata pe ata mawhauwhau i ai e winga o maali o le teine le si foi vai taimi na o latua i Samoa a olo le kaimi e whai eile le a foi le mako ki kai au o le mau ki ei luma le whalekele Auntie Filifili ia kuli kam kiki vape ia hoi whai au ka mai kaila whai kuli kam kiki o ia sengaki ma Iulia o mai whai kako ki ia e muli atua ia Leatinu'u Asenati ia e au sela kua o le meke le whamkalanga lea e sianga kalamari e lea ngā whai ka ke it still sits with me. Yeah. O lea whai aku Auntie Filifili ai. Kua lewa whaakari ngai kengi a ngai ke kuai mai whamai o kuai mai fo i langa lea sa. O lea sa whai fo i whi au ia ma sa kia o masingi ka mea e lua o sa wai whakoe hui. Amu ia oe e lua o masingi ka mea. Lai whamai i oe. Whakoe e lua masingi ka mea kusa o lesi masingi e ngoi a konga au lesi masingi e ngoi a wai. Re wālua i makoko e ngofu mwhai ngoanga masingi ka mea o si kenge leo ka posa ngei ia malili i makua leo. E pei o
Mea ia whaangaronga kā ai lea ka ngaka o le mālia ia ang whamkalanga e whai. E o whai le sikisi masi ngā whaamalau whai ngā le ngā whai mako mea alofa ia whaamalau e la ua mai iulia. Cards o mea alofa ma ia o alu. Ia o oloi cards ia lea e wha ingirisi. Ia o ia lea whamai o kauma pewa lo ka lau se i ngei ngangu. O pe o whamkalanga ia whunga le pele ngalo ia au a nganga maalie, mangkala maalie whai. Ia pe o la mori mau ngā ka ke mori mau a kuai. I le o langa o kenge ia, langa o au kele i alu i le maliua iulia. O ngā mo kumula mapu I whangalele o le whoewa aisio ki ngā wa makua. Ia male uso fwoi te o kamale o sio. I le isonga ainga, I le isanga whāngau. Ia o le malanga kwai fwoi I le maliua a le uso Leatinu'u Asenati o iulia. Ia a umila umori mau ia pe le wafai tapo aku. E aluai mala umori mau mo iulia. Yeah. I just wanted to actually say something in English because this is being recorded. And Tai, I wanted you to acknowledge that whether our parents pass away, my dad passed away and I only had one child. And I actually have 5 children, 4 here on earth and 1 in heaven. My children, the 3 that were born before my father died, they all know my father. And the reason being is because we keep the memory of them alive in our children's lives. And that's what we talk about when we talk about legacy. Don't ever forget that legacy of our parents, that you 4 children, including sister, you keep the memory of your parents alive and their grandchildren. Share the stories about them every day. Talk about them all the time so that when they grow up, they will always know who their grandparents are. Like I said, my children, they never met my father, but they know who my father is, and it's because we share those memories with them. The memories of my father, what he did, what he looked like, what he said. And those are the things that you carry on behalf of your parents, is what they taught you in this life, you share to those that are to come. So, Father, thank you very much for Lau Awangoa, and thank you to Asenati's children, Malo Whai Matua, Malo Tausi Matua, le ala le manuia, tātou le Whai Matua. So, so nofo whalofani, that's what our grandparents taught us and our parents taught us, is to be always faithful to God and to also love and forgive one another. O le mea te whiawhia ia o tau, le ta te waia tua e se tau whalofani, pa pēnā fwoi whānau e iulia. Ia alua I peta tau mea sa auina I fwoi our grandparents and our parents, and we carry that on for the rest of our lives, so that when we finish from this world, our children will carry it on. So I wish your mother, Ia Manuela Malanga Leatinu'u Asenati, whawhtai lawa pātele molo awanoa. O le vai aso ngei o le vai aso le nganga Samoa, i ngei New Zealand.
Fa Samoa le ka whanga unge New Zealand. Ke whalongo a kua i o kingo e mangiki. Ai a ngangu lor kangaka kua sawa ngafi mai Samoa. O solo molo ingo ingo. Le kaua le ka kunganga Samoa. O le kaua fo le ka ko whasingo manga wha Samoa. O ka kou o le ainga. A o lai po wha penge. Ia on ka ko mai whakasi le a wha le ainga. E le ngaka o le ainga i le rolanga ngei. A o le ainga o le wha tutua. E ka ua ke le lar ka ko mafkanga whale ainga ngia fiafi. O po whapenge, e ka ua le ka le sia o le ala ala i le whatutua. Le ua ke le nga whao ngange i mo mafkanga whale ainga. A o le ala ala i le whatutua, o le ka whamangaku o lo whasingo manga, o lo ainga, o lo olanga whale whakukua. O nga ka penga i le o kako mo le kaulanga pa i o le misa kai au. Pei fo ia vai kai mo le seka e ala i le po le service le a umi ale fa nga ka ko le mo moia e ka le fo le la fiafi o la skonga e fo e o le kai me fai fo ko ku mai Yesu ia fi oki a ku le si va ava e nga fi mo moi o le fa kalinga la nga ko e fi mai o ka ku faola e ka kaula o ka ko wala ala ku ngi se yo kai au fai ka ko misa o le ka ke mo moi ai au nga e fai fo ka ko malolo e le Yesu nga maliu ko ku ya o ka ko lo nga o ki fia mo e lo nga uma ko ya malwa ko ya o le fa uma ka ko family service le wa lua i kula o le fo ye ai le haka fa maoli a sia wa nga le fia fai mai ku ul ko haka se fai ka au ai o mako e nga kali vange o ke alo fa ya pesca nga fai maliu i vale maliu sur kasi le maliu ya le fo wa fa fai le si maliu longa winga le ya la o ke ala kul fale nga kulilo maku le vai aso le nga wa ulo fale ala o li la yo makomai ya nga o mai ya ku wa inga o le ala fo ye fio ya inga ni ke o aku wa fa kali mai lo maku male salu e fo le fa kali mai ya le wa inga ya le ka ko malolo o leo ka ku falungu nge o le lo makua o le kangaka o le whakukua o le lo makua sa o la kaukua o kangaka whapenge e alanga kaukua le kalesia e mala malama lo la ku whasingomanga o le la ku karikongunga e o mai ale wala au po le ale ke le au mea e ku ua mea le laulangi ai koe fu i al kangaka e le ai fu i se sa monga pa u mai le langi e keleng yang kupe maka ko uma ka ko wola mai le ola nga ki nga o le mea foi nga laingo mai Samoa i New Zealand e su elu manga e le ai ala Samoa nga ola i 4 million ia o ka ko uma ka ko wola le ola e kasi a le ka u o le ka ko ola nga fa Samoa ka ke kaula i le tua a wa o mai la so fa pengei e ku uma me al kingo ai ko fo i al kanga ka le menga sa wai o le fa umar ka ko family service le anga fo o le ke vai a ko kale o le alua ku i e kau le fale le le o i lo makua ye po le luai kula lo inga ongo fiku valu o kai au ka ko fe ala le ka anga le fiku ia kai fo su kasi o ko o mai me fa ye fo le lo kwa kai au ai mang ia ke le lava ka ku ai ngai po sister se fa kai au lo mo li mau alanga wow pupur ka ko kai children I know you feel the sadness of life in moment like you can't explain it with words you can cry is part of life you can feel the sadness but Paul says and always reminded us if you cry it's okay but don't allow your tears to be tears of anger tears of thanksgiving. Thank you for her life. She was your mother, she was your nana, she was your auntie, a sister. But in time like this, she is a child of God. She is back to where she really belongs. Okay? So let us stand for the end of our service. Whamangekelele kua whai ngā malanga. Ia, ka ko le masalo le ka penga le ainga, le cup of tea. Yeah, lengi me mo corned beef mataro is bad for your health. You know, good for your health. Otherwise,
You know, you don't want to die soon, isn't it? Ia fatasi le li I moutou. Ia whamania mai le tua leo no le mana uma le suafa le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Wai u tātu sauninga ia tātu ia le file mua keriso. Ka ko misaka iau o le sfumakasi I pēmiua mo I la kou e le loa le ala le pēmiua ia msalo e wako le ainga le ala e foi e kaku whiloa ia e kai au le sfumakasi. Ia mangia le fiaf. Leo sauni ai lua se meta ma feitua afio lawa tata ia ma ave afio to sami ni sei afio to sami lo mota leo sami ai lua wa fa io nei lo tu fare ai ni piafi mo le quelle nga fa tai mo fa malo Paulo foi me nga fa c'è ma sau e malo ai ngai ia leo tātou mafute ni a fiafi. Mulanga ia pe o nei ai le whamu moio ai lua. Tai au pe a mai a le misa tai au. Pale lewo singa talenga tō whai a Leatinu'u Asenati Muliaga. O ne tātou te poi atu lea le hola e ka le sia ka kulikoi. Pemi mo nana fatau no misi hamu mo ko nei so ya o tayao pa mori o toilo to se fumo to tato wala ya mo ia to tengo to nei po nganga fatwa
ea o he mama mama wale ai se mita mani fia fia pe ano ma oe ile tama futama pe ano ma oe ile tama futama Oi la la la